Sizler Tez Xabar kanalын көрүп жатасыздар, урматтуу туугандар. Биз Учкундагы мал базарга келип, кой базарга, Кочкор базарга кирдик. Кочкорлорду бир катар көрсөтөлү. Мына ушулардан баштайлычы. Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Ден соолук, бала чака тынчпы? Иш болуп атабы? 3 кочкор алып келипсиз да? 3 ана. Чоңу канча чоңу? Чоңу афганский кочкор. Афганский бе? 6 тиш. 6 тиш. Жүнүн 40%ын жүнү өзү түлөп түшөт. Өзү түлөп түшөт. 40 тиштин кереги жок. Ооба. Мына 2 баласы. Берки 2 баласы бе? Ооба, 25тен. 25тен бе? Ооба. 2 баласы 25тен бе ошондо? Бирөөсү 25тен. Экөө ошондо 50 болот да. Мо экөө, Ооба. Чоңучу? Чоңум 40 деп атам. 40. Атасы экен да була? Атасы. Атасы. Афган кочкорлору туугандар. Балдары 25тен, чоңу 40 дедиңизби? 40. 6 тиш, балдары канча тиш болуп калды? 2 тиш болуп калды. 2 тиш болуп калды. Жакшы. Сонун уруктукка да жакшы экен, ошо урук. Телефонуңузду айтып кое аласызбы? Балким бүгүн сатылбай калса үйүңүздөн барып алып кетебиз. Ооба. 0553 23 0001. 23 0001. Көрдүңүздөр туугандар? Мына Афган кочкорлору. Биздин Бишкектеги кабарчыбыз Күн Желеси каналынан буга чейин 2-3 күн мурда Пардабай деген чүйдөгү агабыздын Афган кочкорлорун көрсөттү эле. Ошолорго окшоп кетет экен, көрүп турасыздар. Жакшы. 40 миң, 25 миңден. Телефондорун айттык, көрсөттүк. Так, эми кийинки кочкорго келдик. Афганы. Өзүмө тартып кой өзүмө. Кандай сана? Өзүңүздү тааныштырып коюңузчу. Мен Агартуудан Талай болом. Агартуудан Талай. Талай экен, жакшы. Сонун. Так, жашы канча мунун эми? Канча тиш? 2 тиш. Көрсөтүңчү? Жакшы, 2 тиш. Канча деп атасыз муну? 60 деп атасыз. Не порода бу? Афган? Тазасы. Афгандын тазасы дейт. Карасынан экен да, мына. Куйругун караңыздар. Куйругун караңыздар туугандар. Жакшы. Таза. Үйдө 11 та бар. Ушундан барбы? Бар. Канча үчтүк барды? 11 үчтүк бар. 11 баш бар экен. Козулары. Жакшы, ушундан бар экен. Агартуудан алат экенсиздер, кара суга барып, Талай агабыздын үйүнөн. Телефонуңузду айтып коюң ака. 0554 44 38 57. Ошого чала беребиз, Жакшы. Охо, мынанда дагы бир кочкор чыгып тургой. Иштер жакшыбы ака? Ден соолук. Балчыка тынчпы? Аллага шүгүр. Мен татпай эле койсун. Пулу канча мунун? Пулу 70 тотабыз. 70 деп атасыз. Канча тиш? 6 тиш. 6 тиш. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Куйруктарын караңыздар бир катар. Бул не порода ака? Афган. Афган? Афган аралаш болуп калган. Аралаш дең, Аралаш. Кисарга аралаш. Кисарга аралашканбы? Ооба. Болушу канча кыласыз? 50 кылабыз. 50. 70 деп атасыз, 20 түшүп бересиз ошондо. Ооба. 70 деп атат экен. 20 миң түшүп берет, ошондо 50 миң болуп калат мына кочкор. Афган, кисар аралашкан кочкор. Чоң кочкор чыгыптыр бүгүн. Чоң кочкорлор чыгыптыр. Көрдүңүздөрбү? Мунун узундугун карыштап эме кылдыңызбы? Метрге тарттыңызбы? 1,5 метрби? Бииги 1,2. Бийиктиги бою 1 метр 20 сантиметр ошондо. 1,2 болобу? 1,2 жана. 1 метр 2 сантиметр болуп калат, узундугучу? 1,5. 1,5 метр узундугу. Узундугу 1,5 экен. Ого, мына төштөрүн карагылай. Төштөрүн караңыздар. Телефонуңузду айтып коюңчу. 79 менен 04 08 73. 04 08 73. Мында кочкорлордон бары дагы? Будан быйыл түшөт, Кудай кааласа. Быйыл түшөт буюрса. Жакшы. Ушул телефонго чалып ала бересиздер. Кийинкисин өтөбүз. Мында дагы бир чоң кочкор чыгыптыр. Ака, эмне порода бунун? Татпай эле кой. Майли. Породасы. Арашан. Арашан дең. Канча тиш? 4 тиш. 4 тиш. Пулучу? 50 болушу. 50. Боло турганы 50. Арашан породасындагы кочкор, бул да чоң кочкор экен. Жүндөрүн караңыздар, куйругун караңыздар туугандар, мына дүмбәси. Чоң, жакшы. Кийинкисин өтөбүз. Мында дагы кочкор турат. Канча тиш бул? 6 тиш. 6 тиш. Канча деп атасыз? 70 деп атам. 70 деп атасызбы? 70. Болоорун канча кыласыз эми? Болоорун сүйлөшөбүз. Канчага сүйлөшөбүз? 45терге токтото алабызбы? Жок, андан жогору. Андан жогорубу? 50ге токтото алабызбы? 50ден деле жогору. 50ден дагы жогору.
50'den joy. Bu ne paroda olup kalat? Afgan. Afgan. Afgan parodasındagı qo'chqor ekan. Gördüңүздөр tuğandar buna. Bugün Afgan parodasındagı qo'chqorlar köp çıkıptır. Dagı bir jolu eske salam. Биздин Бишкектеги кабарчыбыз Күнжелес каналынан Бишкектеги Пардабай абабыздын Afgan qo'chqorlарын көрсөттү эле. Ошолорго окшош экен негизи. Жакшы. Телефонуңузду айта алабызбы ака? Ооба. Bundan barбы дагы? Жок, ушул эле. Ушул элеби? Балдары бар эми. Балдары барбы? Ооба. Telefonunuzu aytыңчы. 771 мен 0771 85 85 0182. 0182. Ушул номерларга чалат экенсиздер туугандар. Так, эми мына окшошкон qo'chqorlarga келели. Bu qo'chqorlar kimdiki? Sizgimi? Esi barбы? Qana? Gelin, beri gelin aka. Özünüz tarta bereyinби? Siz tartpayla qo'yun ha, mayli. Tak, qancha qo'chqor? 3. 7 qo'chqor olib kelibsiz, ha? Bu ne poroda qo'chqorlar endi? Tajikistanskiy gisar bu. Tajikistanskiy gisar uşular be. Kuyruqları şalpayatqa jönele. Buna berki çekedegi, ha? Qanchadan deb atasiz? Bular 30'dan kam var tutasiz. 30'dan kam var. Barбы gisarlardan dağı uyda? Tavalabızbı? Бар да. Telefonunuzda, adresinizde aytın. Adresimiz Kurşav ayılında. Kurşap'ta. Telefon. Telefon 0773 14 40 01. Uşuğa çalıveririz, ha? Ооба. Bu qancha tiş bular hem? 4 diş. 4 tiş. Yaxşı. 4 tiş qo'chqorlar. Qanchadan dediniz, dağı bir jolu qaytalab qo'ying. 30'dan kamı var. 30'dan kam var. Buna Tajikistanskiy gisar qo'chqorlar ekan. Quyruqlarini bir qator ko'ringizlar. Ko'rinib o'tadi sizlarga? Yaxshi. Tak, keyingi qo'chqorga boramizmi? Bundan da bir 2 qo'chqor turadi. 2 3. 5-6 qo'chqor ekan bu yerda. Pullari qanchadan bular emi? Bunlar 25-20. 25-20'dan. Qancha tish bular? 2 tiş qo'zisi ham bor. 2 tish qo'lsi da var. 20-25 shunday deydi. Yaxshi. Tak, buna cho'ng qo'chqorga kelayinchi. Tak. Qancha deysiz buni? 40 kem var. Ne paroda bu? Parodasını bilmeyen var, 40 kem var. 40 kem var. Parodasını bilbeysin. Yaxshi. Yaxshi. Quyruq barбы? Quyruq bar ekan. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi qo'chqor ekan, yaxshi boqibsin. Oho, buna quyruğun ko'taralmay qolibdi-ku. Qancha ko'tarib keldi bu quyruğini ham? Bozorga. Buna quyruqni qarangizlar, Jumala yerga teyin deb qolibdi. Yaka ko'tarish qo'ying buni, ko'raylik. Oho, buna qaranglar. Buna quyruqni qaranglar. Ko'rdingizmi? Ko'tarish qiyin. 25 turadi o'xshaydi bu quyruq. Qancha deysiz, ava? 40 deb atam. 40 deb atasiz. Bu bir yerda turaverib, tuyoqlari da qayrilib ketdi, ha? 40 kam vardan. Bu ne paroda oldu? Kırgız paroda bu. Kırgız paroda o. Ооба. Bu ali Afgan qo'chqorlari bilan Tajik gisarlari sharmandaga bunun adı da. Özünün hoş. Mana ko'rdingizlar, tuğandar. 40 kam var deb atibsiz. Qancha tish bo'lib qoldi? 4 diş. 4 tish. Adresingiz qayerda? Mönökten. Mönök. Buna yemenin aldında, aeroportun yanında. Aeroportun yanında Mönök. Yaxshi, telefonunuzu aytib qo'yingchi. 57 men 29 08 74. Shu nomerga chalaverasiz, ha? Atınız kim elava? Ravshan aka. Ravshan akani qo'chqori jaqdi maga. Quyruğu jaqdi tuğandar. Tak, qandaysın? Birila qo'chqor olib keldingmi? Qancha deb otasan? 30. Qancha tish? 4 tish. 30 deb otibdi. Mana, bunda da biraz quyruğu var ekan. 30 kemi var deb otibdi. Yaxshi. Tak, buna qo'chqorlar gisar emasmi? Gisar aralashdi. Aralashmi? Ova. Aralashdi. Qancha tish qo'chqorlar bular? Birisi 6 tish, birisi 4 tish. Biri 6 tish, biri 4 tish. Narxi 6 tishgina. Ova. Qancha deb otasiz o'shani? 45 mingdan 90 ming deb atamiz. Ikkovini? Ova. Bo'ydala birdek ekan, ha? Bo'yda birde ova. 45 dan 90. Baga qanchaga chiqdi? Sodalashdingizmi? Bo'lib o'tadi ova. Har qanday bo'lib o'tadi, ha? Telefoningizni aytib qo'ying aka. Daha boshqa qo'chqorlar bormi? Yaxshi qo'chqorlar topsak Bor, bo'ladimi? qo'chqorlar bor. Ayting. 551 33 26 56. Shuga chalaveramiz. Chalaverasizlar. Yaxshi qo'chqorlarni sizdan topatganmiz-da? Bor, xudo buyursa bor. Adreschi? Shaytevada, O'shda. Shaytevada, O'shda. Yaxshi. 45 dan, ova, 45 dan 90 deyapti, rekoni. 2 qo'chqor olib keltir. Ko'rib turasizlar. Yaxshi. Bugun cho'ng qo'chqorlar ko'p chiqibdir bozorga. Tuğandar, qolgani kichikroq. Men bir narsani aytib qo'yayin, Uchqumal bozorining yetakchiligi buni o'ntib qo'y bozorga javuq, naves jasadi. Bütün devlet qolibdir, bir-iki gana ishlari qolibdir.
Bul üçün жалпы ушул мал базарга келүүчүлөрдүн, бул багытта иш кылуучулардын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Так. Эми кичинерээк качкарларга төлчү. Мынанда дагы кочкор бар экен. Ава канча тиш кочкор мунуңуз? 4. 4 тиш. Канчадан деп атасыз? 27 ming. 27 ming. 4 тиш кочкор. 27 ming деп атыптыр. Жакшы. Так, кийинкисин өтөлү. Так. Чоң кочкорлор. Мынанда дагы бар экен. Мына кочкор кимдики экен, а? 45. Канча деп атасыз? 40. Мынаныбы? Мынаны 40 ming деп атыптыр. Так. Куйругу чоңунан экен, а? 40 канча тиш болуп калат? 4 тиштен. 4 тиш. Баа болду? Саартан бери. Канча болду? 32 ming. 32 ming болуптур. 40 деп атат, пока баасына чыга элек экен, келише элек экен. Так, жакшы. Кийинкисин өтөбүз эми. Бул жанагы эле кочкорлор, туугандар. Кичинерээк кочкорлорго өтөлү. Мынанда 40 кочкорлор да бар экен. Мына каша кимдики? Сизгиби? Таксыр? Сизге эмеспи? Ээси бар бекен? Жок экен. Кийинкисине барабыз. Бул жака өтөбүз. Так, мына каша кимдики? Ээси бар экен, а? Так. İşler жакшы бака, сиздики бир? А? Сиздики бака? Бияк өттүрүңүз. Бир тартайлы, а, сиздикин. Так, соолуктар бар экен арасында. Бар. Мо соолугуңуз канча? Сатылды. Канчага кетти? 24. 24кө кетти ошол. Канча козу берген эми ал? Берген бир 2 козу. 4 иште. 4 иштең, а? Жакшы. О, наркы соолуктарыңыз канчадан канчага чейин? Козу салыктар ургачылар 15 миңден деп атат. Ургачылар 15 миңден. Жакшы. Койлор 18 миңден. Койлор 18 миңден. Мына козуларыңызчы? 13 миң сом ушул. 20 канча кило эт кылат? 20 кило чыгабы? Жок, эми бул сапатына бакат да. Жок, ушу турушунда дейм да, союшка. Союшка 20 кило чыкпайт. Чыкпайт, а? 13 миң деп атасыз. 13 миң деп атыптыр туугандар. Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Баракасын берсин, ооба. Баракасын берсин. Мына сиздердики? Сиздердики эмес. Кичинекей козулары да чыгыптыр. Козулар да чыгыптыр. Ээси жок экен. Так, мына жакта да соолуктар бар окшойт. Буларды да көрөлүчү. Бу соолуктар канчадан, ооба? 20 mingden kamı varsa bunalar çıçala albayt. 20 ming kamı var deseniz albayt al. 15'ten berem 15 yerden 17 yerden aldım albaydım. Kaçadan aramam. Kaçıp atаттан өзүңүз тартып берейин бака? Өзүңүз тартып берейин? Tartayım ben ne? Жақсы. Қанша алып келдіңіз эле? Ben 5 ön alıp geldim. 5 önü. Benim tırağım. Biri satılıp ketти. Ya o tırat onlarağında 12 kişiye de taşa atlattım abi. Ben çoğun alam dedi ya faydasına şimdi gel. Bazarda iş kılasız mı? Ben pazarda iş kılam. Жақсы. Bazarda iş kılasız. Жақсы екен, туғандар. Көрдіңіздер ме мына соолуктарды? Бааларын уктуңуздар. Так. Улан табыз. Мына жака да бир катар айланып өтөйүн, анан азыр эчкилерди да көрсөтөм. Так, союшка жарай турган койлордон болсо. Мына сиздики ишеп? Канчадан булар? 25'ten mi? Kança tiş bular? 4 tiş. 25'ten ekön 50 de atıptır. 4 tiş eken. Siz kançadan de atarsak ha? Toktulardı o. Toktulardı. 8. Toktulardı 8'den de atıptır. Soyuşka jaraydı gene bular ha? Tak, toktular. Bu çekirdeği kança kilo et kılar eken ha? Bilmedim. Bir 20 nur ha? Taşnasın. Boluşu kança veriyorsun şu an? Boluşu. Bazar bilet. Bir ditinizde aytıp koyun. Bazar bilet. Yok, bazar bilet demeyle aytıp koyun. Ditime satalmayım ben. Ditinizge satalbaysın mayli. Ditine satalbayt eken. Bazar kötörüşüne qarap satabız deyik. Qaysı kanal? Teska var aka? Teska var. Ava kança dep atasız? 12,5. 12,5 den. 12,5 dep atırdım. 12,5. Жақшы. 12,5 eken. Ulan tabız. Eskilerge de ötölü mınanda kozular da var eken. Kozulardı kançadan dep atasız aka? 8,5'dan bereyim dep atasız. Kança kilo et kılışını ayta alasız mı? Bilmem onu. 20 kilo çıksa gerek. 20 kiloga жақын çıksa gerek deydi. Жақшы. Emi takalarga geldik tuğanlar. Takalar biraz cidden ağaçtağın mı? Tak, kança deysiz? 13 bin kamı var. 13 bin kamı vardı. 13 bin kamı vardı.
Ben sol жақшы, işler жақшы. Rahmat özüm. Menin dostum. Qancha deb atasız buni emi? 10.000 ma kamu var. 10.000 kamu var. 6.000 kamu var. 10.000, 6.000 kamu var ekan. Buna 6.000 ekan da? Ha. Жақшы. Bunları 87 ga sattım az. Ha, bunani ketdi. Oo. 8700 ga. Oo. 8700 ga ketdi. Urg'achi bu bular? Ha, urg'achi. Ha, urg'achi ekan-da. Yaxshi. Hozir kelam ha, söylashamiz. Xudoga shukr. Qancha deb atasiz aka? 15.000 deb. Taka bular? Ah. Qiyshanglaydi qo. 15.000 deb atadi ekan tuğanlar. 15.000 kam var deb atdir. Bu qancha tish bo'lib qoldi ekan? 4 tish. 15.000, 4 tish taka. Echkilarga qo'yganga yaxshi. Oy. Oy, yomon. Chatoqqa bular. Qancha deysiz buni? Qancha deysiz? 10. Qancha tish? 2 tish. 10 deb atdir. 2 tish ekan. Tak, bunaqa keleli. Bu yoqqa keleli. Bo'njeli nechkileri bo'lsa ko'rsatadilar. Bu yerda nesi kim ekan? Siz bishop? Yo'q, yaxshi aka. O'zingiz qandaysiz? Ishlaringiz yaxshi? Men soliq bola chiqadi. Tuzukmi? Qimmat aytib, ba'zi qimmatlab ketdi. Kim qimmat aytdi? Shu telefondagilar-da. Telefondan ko'rib keldim. Siz qanchani aytsangiz o'shani aytamiz-da. Biz ne mol nesi bo'lsa, uy nesi bo'lsa, turib. Ona angorda qancha deb atasiz? Sizni uyg'aylichi qancha deyir ekansiz? Men üstüne qo'shmay aytam. Sizga emas. Qancha? 7000 dan. 7000 ha o'shol. Tak. Buni 5.000. Ha, narxi 5.000 mi? Yaxshi. Üstüne qo'shmaylar aytdim aka. Telefondan qimmat aytmay aytammi o'shanda? Telefondan ko'rib olib, bari o'shani kelib o'tdi. Ha, emar. Kelib savdolashadi-da. Yaxshi. Ta, buni qashaga o'tayinmi? Bu yoqdagi takalar, echkilar bor ekan. Oho, buni angor taka qo'y. Buni qancha deysiz aka? Qancha bo'l? 15 kam var deb atdi. Sizdanmi? 15 kam var deng, ha? Takalar jiddan turadi, ha? Jiddan boshladi. Takaning jiti o'zincha bir boshqacha kayf, tuğanlar. Tak. Uloqlar 4.5 Uloqlar mo kichiklar 4.5 danmi? 4.5. Mo kichikniki 2.5 ming. 4.5 ming, 2.5 ming. Echkilar 7.000 dan. Echkilar 7.000 dan. Tamam. O, no, tuvut ekan, ha? Tut echki. Tuvut. O'sha qancha? Shu 7.000. 7.000? 7.000 deb atdi. Yaxshi, mana yoqda da takalardan biri ko'sin ko'rsatayin. Oho, buni turishini qarag'lar. Aka, ishlaringiz yaxshimi? Bola chaqa tuzukmi, ish bo'ladi. Ha, qatr o'tasiz mana? Buni qancha buni? 4.5 kam. 4.5 dan. O, narxi echkichi. Oq echki. Bishkekskiy 15.000 dan. Bo'z, to'ylab. Bo'z, Bishkekskiy. Sog'an echkimi? Sog'an echki. Sog'an echki. Qancha? 15.000 dan kam bor. 15.000 dan kam bor. Bu cho'ng takachi? 14. 14 ekan. Cho'ng taka 14. Shunday tuğanlar. Takalardan bağlasın, qo'chqorlardan, qo'zilardan, to'qtilardan barının bağlarini ko'rdingizlar. Men ham jiyintiqdayım. Ko'rishgancha aman turingizlar. Tez xabar kanalini ko'rib turingizlar. Aman bo'lingizlar. Den sog'lik bo'lingizlar. Ko'rishgancha.